Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhita pikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita, di jamita na nang sipatol hasota, di ganuk minggu, songoninang di partangyangan. Di tikyon naing patol hason nami tu hita, pikiran nami, na mungkin boy mangurupi taringot tu jamita, di partangyangan ima, nagabe epistel tu hari minggu, tanggal 15 Juni 2025 turpukta ima suratnya Apostel Paulus tu huria Rom bindu 5 ayat sada sahat ro di ayat 5. Amang inang duk tekas husah hami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na perjolo di sadatiki dinadohot kami pelatihan kepemimpinan tu Hawaii. Pajupang dohot sahalak pengurus ni penginapani rupani hoteli. Makatahatai hami ido ibana. Ai amang hubering sian Indonesia alai buasa perjalanan muna sian New York ninna rupani. Jadi udah kon au memang hala Indonesia alai lagi di New York don waing posisiku. Marhuamu di si walusi rupani melayani jemaat. Makobasi ruas ni huria. Jadi dok nasira muse imadah anggo hami halak Amerikaon molo so tu New York dope hira songon naso hot dope manang hira naso pas dope pakilalan nami bangso Amerika. Ido imana rupani. Ai baso ni ala ido pusat ni sudi Amerikaon jala boido rajuman ido pusat ni Portibion ido imana. Di berkauma aka film rupani ido imana jala arah ni sudi apa katayon waka berita AHP New York do Amerika Serikat. Jadi hami naing kepengen situ tu dunian sadatiki borhat tusan asa resmi pakilalan songon hala Amerika ido mana rupani. Jala hala di Portibio pe gudang do seneng lau tu siala memang inama pusat ni Portibion ido imana. Olo pas deh naroha rupani hala memang gudang do mandok songon ni. Jadi mulut tabuan tu partikian Apostel Paulus jala taingot rupani ditiki Roma songo sada pusat ni ibu kota dunia mentadok ditiki ditongos Apostel Paulus suratna sian Korintus totu rupani dipertimbangkan mana do kondisi ni hutai keberadaan ni hutai songo sada hutana balga jala disima maringanan sada ruas ni huria na ruasna sian halak Jahudi mardomu ma dohot halak non Jahudi. Songon pandok niamat nak kimuse tu hami pe moldora makobasi di New York artinya bahasa ba mardoma halak sudi disi. Jala olulura di sina pistar olora di kana malo kana moran toholorai pandohan nei jala memang hira songonido gombaran-gombarannya ka huria di hutana balga jala songonido gambaran ni huta Roma ditiki di suraton Apostel Paulus rupani surat non alanido record di hirai bana pajong jokon pemikiran-pemikiran yang benar unang gabe simpang siur aka pengajaran-pengajaran unang gabe gudang aka poda record poda nasi tong poda yang memiliki otoritas na memiliki rupani kekuatan untuk menyatakan kebenaran. Jadi ide benda mulut jaha suratnya Apostel Paulus tu halak Rom manang huriana di Rom sian bindu sada tu bindu 10 taida ma disi songo sada rangkuman ni ajaran nasi tong sering ma tabegi rupani pandohan ortodoksi ajaran nasi tong poda aka na memiliki power memiliki otoritas aka na sitong situtu jala rupani di turpuk tahun idaut tamai termasuk di bindu sada sahak ro di bindu 10 di bindu 5 mah turpukta song sada poda nasitong ajaran yang sangat hakiki yang sangat menentukan arah
kehidupan. Jala di bindu 10 ida utama songo sada praktek hidup yang benar. Jadi molo sitong podana tentu di praktek nape gabe sitong. Molo salah poda tentu di praktek nape gabe salah. Jadi marsirainan doi poda na sitong marujung mei jala marhataridaan di ngolu na sitong. Tarida di surat ni Apostol Paulus on rupani itu huria manang halak na dong di Rom. Terkhusus ma di bindu limaon. Jala molo dihita halak Batak marpesta godang do manang sudi do boi mandok kokata alai Holland sada do Raja Hata na patut sitiopon ala hobbar tu ruhut na doi mana makatai hobbar tu hasitongan. Jadi molo tabuat tu kondisinya Apostol Paulus tunggodak pihak kana malo di tonga-tonga ni halak Rom antara gabungan ruas Yahudi dohot ruas non Yahudi, pemikiran-pemikiran yang berkembang luar asing alai tampil do Apostol Paulus songon sada raja perhata na berani menyatakan sesuai dengan aturan-aturan yang benar ruhut-ruhut nasitong uhum nasitong jala pemikiran yang benar dan satu iman yang sungguh-sungguh dia hidupi dan melahirkan satu ajaran-ajaran yang benar berdasarkan ajaran Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi itu lam dipatak kasih imana, lam hot di pajongjong ibana rupani di Huria Rom. Di bindu tolu nunga tekas di podahon taringot tu justification by faith, pembenaran oleh karena iman. Memang macet tekas di jala di bindu limaun hinorhon ni pembenaran manang hinorhon ni panubusioni ala ni haporsiaon. Gabe mardame mahita dohot debata. Na so mardame hian ala hinorhon ni dosa. Na nunga dipukan yan di Yohanes 10 ayat 10 namandok asa nasa na porsea dapotan hanguluan saliling-liling na. Jadi ngadong disi akarna betapa pentingnya iman itu. Iman itu menjadi satu hal yang spesial untuk menikmati kasih karunia Tuhan. Tusudedo di lehon. Alai dalan laho mananda sini rohai tuna porsea do di lehon. Jala diturpuk tahun laho makilala hada meon di pardomuan musedo debata Holland haporsiao do. Jala diturpuk tahun lan dipatak kasimana dia 2 laos marhite-hite ibana do saut masuk kita tu asini roha ni debata. Mulutado rupani ai sudido portibion dihahulungi debata. Tohomai di Yohanes 10 ayat 10 pedo karena begitu besar kasih Allah terhadap dunia alani holong debata tu portibion universal do. Alai porsioni menjadi satu yang istimewa, privilege, keuntungan ni akka na porsea mananda asido hot holong ni rohani debata. Nomor 8 tarajumi do sudi nadong dingoluta termasuk haluaon do sudi dingolu susaunari do dingolu naneng ro dingolu ditikina persal puperopani sudina holan asido hot holong ni rohani debata. Tohodo sudi portibion di bagasan asidot holong ni debata alai naso porsea tangarong dalan di nasidalah mananda bahwa hidup hanyalah kemurahan Tuhan. Tapi bagi kita yang telah dibukakan jalan oleh karena iman, kita melihat dan menyadari bahwa hidup hanya oleh karena kemurahan Tuhan. Jadi betapa besarnya apa yang dihasilkan dari iman percaya itu. Iman percaya itu membebaskan kita dari masa lalu dan meneguhkan kita di masa sekarang dan memastikan kita di masa yang akan datang. Jadi bisa kita sebut 3 dimensi ataupun 3 waktu. Iman percaya itu di masa lalu berguna dan hari ini dan sampai pada kehidupan berakhir ataupun pada akhirnya dari perjuangan iman itu hingga keselamatan itu penuh. Jadi itu harus kita sadari bahwa betapa pentingnya iman percaya
dalam kehidupan kita yang bukan sekedar hanya pengakuan saja tetapi sungguh-sungguh dihidupi. Di pakilalahon rupani balgani asi dohot holong niroha ni debata. Nah mangihut musia diturpuk tahun di daut tama alai lumobi sianido pe ai ita halas soddo nang aka haporsuhon. Dang naman do rupani gabe tatangnya kon asa tubuh manang asa roha porsuhon dihita daw. Alai dang tarhai sok kita haporsuhoni masa dihita. Dang si todo turpuk si outlaw moni roha hidup bukan begitu, hidup bukan sesuka kita, hidup bukan kita yang ngatur, hidup bukan seturut kehendak kita, semau gue, tidak. Hidup kita ini ada yang ngatur, ada yang mengendalikan, ada yang memelihara, yaitu Kristus Tuhan kita, Allah Tuhan kita yang kita percaya memelihara dan memberi kehidupan kita. Tetapi dalam kehidupan ini juga sekalipun hidup kita adalah milik Tuhan, bagi kita diizinkannya terjadi hal-hal yang mendukakan ataupun pergumulan ataupun kesusahan, supaya oleh karena itu kita belajar atau menjadi suatu pintu untuk mengenal lebih dalam lagi kasih karunia-Nya. Jadi molo masa dihita paru kilon, masa hapor suhon ta taon rupani asal marhite idu taida balga asido tolong ni rohani debata naso paluasok kita talu mangadupi hasusani. Jadi berbeda apa yang Tuhan inginkan dengan yang Tuhan izinkan. Tuhan inginkan atau rancangkan damai sejahtera bagi kita seperti apa yang tertulis pada kitab Yeremia, tetapi dalam kenyataannya Tuhan izinkan berbagai penderitaan, kesusahan terjadi dalam hidup yang tidak kita harapkan untuk kita semakin melihat betapa besarnya kasih karunia-Nya, untuk menyadari bahwa hidupku ada dalam kasih perlindungan-Nya.